biak Pasian tawh nakpi takin ah lungdam ko masa ing. A ngah ding zong kilamen lo ci mai ni maw. In ah, Tangthangpi in ah phone set ciangin ah lamdang mangsa vat liang e. In ah hangin ah ong ci ahih manin ah, lungdam takin na sang ing cih maw. Tua le hih bangin ah hun hong pha hong pia ahih manin ah khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam ing cih zong maw, tua hong gen nuam masa ing. A nihna ah, Lai Siangtho mun khat hong sim ning. I theihtheihsa hi maw, a neu pen pan lian pen dongin ah i theihtheihsa hi in ah, Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. I simkhia Topa kammal a thakin ah Topan thupha hong hisak ta hen. Bangin ah hih tel sese ka hiam cih leh, nungkal pek a hong gen ci ni, a hang a hih kikal tengah bangteng ka gen ta maw ci ngaihsunsun e. Gupkhiatna thu gen dih leng la kicing kei ning e ci deuh e. Thupan cih ciangin ah sau lua gen leng hoih lo dih teh ci-in ah, thungetna zong ki-ap, Topa in ah, hih lemsa hi inteh, ka lungsim sung ah hih bek mang suak velval in ah, khangno hun hi mah ta se leh maw, a masa in ah hih bangin ah khangno dinmun panin ah hih ciang dong hong tunpih mate, nute ni hi lo uh, pate ni hi lo mah ta se leh, a masa in ah nu le pate mate, a masa in ah lungdam ko masa ing maw. Nu le pa ciat, ei nu le pa ciat tungah mate lungdam i koh ding pen, i lungdam te tawntung ding pen a masa in ah gen nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh khangno cih, khangno dinmun i tun theih nadingin ah i neu a kipanin ah i nu le pate in ah mate, zan gimpipi, tawlpipi a mate hong buaipih in bek tham lo in ah, hih teng bang hi leh pen nu le pate in ah guah zu meikai cih om lo mate, vuk ke ta leh ta teng mah tawh, kei bang a hatsa lua e maw, nau nennen in ah hang a vuk lak mah pai veve mate, hih sani hun kikhop khawng a pel vet lo a ta nen mah tawh a paite pen hampha le, Pasian mai-ah a tate a paipihna pen hih hun tomno sunga, hih bangci a kum teenager mate, hih kum 10 le 20 kikal a hih dan a nu le pate in ah hong paipih pen i tate a dingin ah bangci dia a gol dong uh maw, amau i mun hun khat ciangin ah mun dang a sangkah khat ahi mah inteh, kum 4 kum 5 kikhen thei mah nute, a hangin ah tua na kikhen kikal sungin ah pen hih hun tomno sunga na ompih uh pen amau a dingin ah i lam mapi mate, amau a dingin ah sihsang boh hi uh teh cih mate, tua masa in ah gen nuam masa ing. Bang hiam cih leh teci kong khan nop khat ah, kei ka neu lai in ah ka pa in ah biakinn ah Lai Siangtho hong simsak zel e. Hih dan a ei khangno hun dan a Lai Siangtho sim cih om ngei lo in ah, Lai Siangtho na sim nuam na ci. Aw, sim le ngai ve ci. Biakinn ah tung kah to dih ta, kah lei bul pan a Lai Siangtho kihilh hi lian a ka pa ta uh a. Tua kihilh in ah, tua leh a tua cih ciang pen mangngilh hi dih veng. A mai tun lian ding ciuciu. I pa mah mitsal pah lela lel a tung pan a. Mitsal pah lela lel in ah, i pate in ah a omna pan a kammal hong cihpih mate, tua pen midang tampi tak om mah ta se leh pen i pa bek mah kimu e maw. Hi in ah, bangci dia, khualzinna mun dang ah hong zinsan, kum tampi tak kikhen hi mah ta se leng pen a tua nengno khat mate, Pasian thu sungah hong paipih, hong kalsuanpihna pen i nuntakna lam hong pialsak lo hi cih maw. Tua i teci khanna hong nei hi ning le, i nu le pate in ah hih dan a tate mate paipih ciatciat a, na tunpih ciatciat uh pen, i thupha tate a dingin ah, lam mapi hih ngiatna a diakin ah tua teng gen nuam ing ei, lungdam e, ci ni le. Hello. Late number 128, tang khatna. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi uh hi. Kala a lian 3 a neu 27. Na khangno lai-in thuak zawhat ding kisin lecin nang a dingin hoih pen hi. Kawlram masa a lian 10 a neu 31. Na khempeuh Pasian thupina dingin sem un. Paunak a lian 20, a neu 11. Naupangte nangawn mi citak mihoih ahihna, naupangte nangawn mi citak mihoih ahihna a gamtatna manun kimu ka thei hi. Late nambat 1, tang 1na pan tang 2na. Mi nuamsa cite pen mi gilote thu a zui lo mi, mi matte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Tang 2na. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Matthai a lian 11, a neu 28. Note tungah lungsim tawldamna a hong pia ding hi. Philippians 4, verse 8. Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Rom a lian 12, a neu 14. No hong bawlsia mite Pasian in thupha piak theih nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha na pia zaw un. Late nambat 25, tang 4na. Topa aw, na zia na tong a thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Halleluiah. Halleluiah.